wena o ditse tempele Now more tempele. di right of fitle Izikala impa di tla sitoma kufuneka di ushe ubuye. di tla sitoma Kufuneka ukuthi ulaye. bakeng sa hore Ukuthi dutse mohaong wa tempele mo temo hlolong ba tla o leka azofika. empa ha o no lekeha ka lebaka la hore dutse tempele mo temo hlolong Silasi Paulus ba dutse ba se ba ntshitswe tempeleng empa tempele o tsebe teng e tswalwa ka hare ho bona ha bona ho na le batho ba dulang tempeleng ena e leng mohao empa ba sita ho iketsetsa tempele e dulang ka hare ho pelo tsa bona ke ka hoo ho thwe tempele ya eba mmele ho motho o tsebe teng tempele ya bopeha ho Paulos le Silasi le re letsho ha ba ne ba ntse ba robetse ba lokisa